Lai di rumah konco den kah? Apo nan masak di, eh? Ah, kuciang ko ah. Bongi ko den dah mah, ko utang den tu lai ka den bayia nyo. Ko nak ka bongi dah, jikok ko mah, suruah, ado suruah rumah dah. Bilo ko turuik ko mah? Malam ni duit ko ko mah, ado ko manungguk ko ah. Malam ni den panungguan duit den. Ah, nak ka den jo duit den tu. Apo mayu utang ka kau tu? Ah, kau tu ado isi kau nak. Ah, tu ka den carito ka kau. Nak nungguan duit tau, nolong usuk-usuk nan somak. Den cukok kin. Apo le nak cukiang? Idak, kan duit tunggal ampek, tigo ikuk. Den ambiak tu bulek basandiang. Den lumban ni, balopak, balopuik, entah koneng entah idak. Lari ka ateh dek balita tu, ka bawah urang ka basuo. Dek dah lari ka bawah, tasuo godang nan tumbuah awu di mato, eh. Yo godang ka kono tu ado godang dia dah. Nan tu yo tadi, dia takuik nan tu lari dah baliak. Tidak ada, ada, jangan lah, dia kota-kota. Apo dah ka itu lo, ka ado kota-kota, eh.